כאשר ציווה אדוני את משה וזה מעשה המנורה מקשה עזב דיר אחד פרחה מקשה עיף כמרה אשר הראה אדוני את משה כן עשה את המנורה וידבר אדוני אל משה לאמור קח את הלווים מתוך בני ישראל ותיארת אותם וכה תעשה להם לטהרם אז זה עליהם מחטאת והעבירו טהרה כל בשרם ויבשו בגדם ויתארו ולקחו קרבן בקר ומנחתו צולת בלולב השמן ופר שני בן בקר תיקח לחטאת והקרבת את הלווים לפני אוהל מועד והקלת את כל הדעת בני ישראל